los propios familiares. Aquí estamos los de quinto, listos con los delantales. Good morning, everyone. Here we are ready with the apron. A nuestros amigos polacos hoy queremos enseñar un gazpacho muy fresquito, os vamos a preparar. We want to teach our Polish friends how to cook a gazpacho. Un buen gazpacho andaluz requiere que estés pendiente y que elijas con esmero los mejores ingredientes. An excellent gazpacho needs to be aware of the ingredients. Los primeros los tomates maduros y bien gorditos, que los cortas con el cuchillo hasta que estén picaditos. First of all, tomatoes, red and tasty. Luego vienen los pimientos de Almería, porque si son del padrón de picará mogollón. The green peppers para Almería, and the big spices. El ajo con gran cuidado, porque si por casualidad te pasa, madre mía, qué desastre. Garlic, be careful with it. Toca la hora del pan, una trocita le pones para que espese la sopa y esté bueno de para que esté buenísimo. Un poquito de sal, un chorrito de vinagre. Mira casa de Jerez, que es el que más rico sabe. Salt and vinegar from Jerez. Y ahora, señores, atentos, que viene lo más importante. Aceite de oliva virgen, que ni una gota le falte. Buen aceite de Jaén, oro líquido en botella. Ese que cuando te tomas, se te quita todo bien. And the most important ingredient, extra virgin olive oil, from Jaén, or liquid gold. Y ya estamos preparados para, sin más dilación, darle con la batidora conteniendo la emoción. Si te va la tradición y prefieres ser montero, échale paciencia, amigo, que pasará un día entero. We are ready to make. Y así, sin haber querido, hemos preparado un plato de los que te quita el sentido. We have made a fantastic gazpacho. ¡El buen gazpacho!